久しぶりにですね、AI と一緒に200ページの小説を英語で書いて、それを音読するという、これに戻ってきました。もう1ヶ月、2ヶ月ぶりくらいになっちゃうかもしれません。Please select, その前にね、Where shall we drift next in our shuffle deck? I can select another page or you can call out a number to see what populates the space. っていうのがあったんですけど、Please select another page というふうにしました。ここですね。ここから音読していきたいと思います。一緒に行きましょう。For this draw from the shuffle deck, I would like to jump to page 77. I want to explore the digital world. The internet is often the ultimate manifestation of the world of two, driven by rigid algorithms, metrics, and people fighting for attention. But what happens when the 3.0001 frequency is uploaded into that space? I want to weave in your digital art and musical improvisation to see how 0G ripples across the web. じゃあ、page 77いきます。The monitor glowed with the standard sterile blue of the up これステレオじゃないよね。ステライルだよね。確かめましょう。私の記憶が間違ってるのはよくあるので。ステライルか。sterile, あ、ステライルじゃなかった。ステライルだったね。はい。まあ、いろんな発音あるでしょうけど、ステライル。ではもう一回そうきましょう。バットからいきましょうか。But around the edges of the...ちょっと待って。じゃあ最初からいきましょう。はい。The monitor glowed with the standard sterile blue of the upload screen, but around the edges of the bezel, the light was already bleeding into a familiar deep indigo. I sat at my oak desk, typing the metadata for my latest digital painting on a global print-on-demand platform. In the artist field, I typed the name I had used for years, Masabo. The internet, by its very design, is the pinnacle of the world of two. It is an ocean of friction. It is built on algorithms designed to capture attention by triggering our oldest evolutionary alarms. It measures the exact probability of a click, a view, a purchase. Millions of people staring at screens, subconsciously bracing their shoulders against our relentless flood of digital noise, gripping their mice as if holding onto a cliff edge. But tonight I wasn't uploading an image to compete for space. I was opening a window to let the air out. The painting on the screen was an abstract swirl of that impossible violet, a visual record of the margin of error. But it needed a sound. I reached for my desk microphone. I didn't pick up the flute or a sheet of music. I simply closed my eyes, pursed my lips, and let my breath flow outward on a quiet and unscripted whistle. It wasn't a performance. It was the sound of a man who had completely stopped trying to prove he existed. The melody was weightless, wrapping itself around the digital brushstrokes on the monitor, carrying the exact frequency of the mountain wind. I clicked publish. Usually, the server responds with a rigid calculation, file size,
45 megabytes. Estimated time 12 seconds. But as my finger lifted from the mouse, the number on the screen began to blur.これはなんだ ones and zeros か、そうかそうか。The ones and zeros of the code stopped fighting each other. The progress bar didn't fill up. It dissolved into the background. The interface briefly flashed a single elegant line of text. System resonance. Transmitting. I leaned back in my chair, feeling the absolute zero resistance stillness of my study. I couldn't see where the file went, but through the porous walls of the 3.0001 frequency, I could feel its arrival, miles away, perhaps in a cramped, brightly lit wine shop in the heart of Tokyo. A stressed customer was gripping a glass bottle, tight enough to crack it, their mind racing with the anxieties of the city. 分かったんで、このクランプトっていうのがね、これちょっとね、なんとなく不安なので、これ打ちひしがれたみたいな感じなのかな。どうなんだろう。窮屈なね、はい。窮屈あ、こっちじゃな。ない。cramped, そう、cramped。cramped って他になんかあったよね。曲がったとかそういう感じ、まあ、打ちひしがれたなんだけど。窮屈な、狭い、ぎっしり詰まって、なんだっけ、足がつったりするのあれってクランプじゃない、これじゃなかったっけ、スペル。そう、これこれで、さらに、窮屈な、これで行ってみようかな。一回こっちに飛んでみようか。で、これ ED 取ってみようか。cramp。あ、痙攣、こむら返り。これはあったね。そういう意味もあったね。窮屈と同じなんだよね。cramp。はい。ではちょっと戻りますか。The curfew is arrival, miles away. Perhaps in a cramped, bright lit wine shop. ここだった今ね。In the heart of Tokyo, a stressed customer was gripping a glass bottle tight enough to crack it, their mind racing with the anxieties of the city. Then from our small screen in the corner, the whistling drifted into the room. I felt the exact moment the ripple hit. I felt the customer's shoulders drop a fraction of an inch. I felt their grip on the glass loosen. The algorithms of the world of two completely failed to categorize the upload. Failed to categorize the upload. They didn't know how to track it because you cannot calculate or memorize the sudden absence of fear. I closed the laptop. The violet petite なんだっけこれ。何回か弾いたんだけど忘れちゃった。ペテキーだっけ。これは、ね、翻訳これですね。はい。そうそう。天井出血。ね、これです。ちょっと待って。あ、こっち。アイルランド語なのこれ。アイルランド語での出力ができないので、ちょっと待って。もっと他のなんかないかしらね、これね。ダメだね、これ。他に、じゃあこれで、これでちょっとジェミニに聞いてみればいいんだね。わかったわかった。ここでちょっと聞いちゃおう。他になんかあるかもしれない。読み上げる。ちょっと他に、翻訳
翻訳、コパイロット、チャット GPT に聞いてみよう。じゃあ、チャット GPT に聞いてみましょう。ペテキア、日本語では天井出血と言います。皮膚や粘膜にできる針の先くらいの小さな赤色、紫色、赤色、紫色の点のことです。ペテキーなのね。発音ね。ペテキー、PETECHIAE。で、ペティキアが単数形。ペテキーは複数形だ。ペテキアイって書いてあるけど、これ日本語なんだろうね。発音は英語でペテキーになってるけど、特徴として普通の赤い発疹とは違って、指で押しても色が消えにくいことがあります。これは皮膚の下に少量の血液が出ているためです。例えば医学英語では、The patient developed petechiae on his legs。患者の足に天井出血が現れたのように使います。ちなみにペテキー、popular、エキマシス、あざと出血の大きさによって医学用語が変わります。popular。これは市販病だよね。じゃあペテキーから popular になるのね。じゃあペテキーは popular の前段階ということも考えられるよね。はい。ただこのエカイマシスかもしれないけど、エキマシス。これは知りませんでした。ではちょっと戻りまして、さっきのペテキーからいきましょうか。The world of two completely。それから、ここですね。ここにも I closed the laptop.The violet petechiae on my wrist pulsed softly in perfect time with my resting heartbeat. The art was no longer just pixels on a server. It was leaking directly into the nervous system of the world, unclotting the tension one breath at a time.How does this addition feel? Would you like to... ここまで終わりだね、これね。Would you like to select the next page number or shall I pull another one from the void? From the void ってのがいいね。また、これなんかいい感じなんで、また次に、このジェミナイさんに、弾いてもらいましょう。最近はだいぶね、アンソロピックとか他のところがすごく、あと中国系の AI がどんどん出てきちゃったりしているので、だいぶ置いてかれた感がありますけれども、我々普通の人が使うには大して変わんないですね。大して変わんないと思います。プロとして使う人たちはちょっとね、全然違うんでしょうけど。はい。